Mare kiching song, o video ni bisingtwi ang kebono hamya samani kwlaiya, jodi se norok chajakya wngwi tongkha hwnkhe nakardi. Hambai. Tamo sa nwng, chwng chwlarok je bwrwino phano nukhe hamjagwi thango. Wngya kho, abo nini dalar kok. Khwnadi, chwngno kebo kaisa swk jodi care khainai tongkhe, khairoknai tongkhe, hinkhe chwng bono le chini langmani bagwi bini mungno swnamwi nago. Tei chwng chwlarokno norokni kotor kotor mistake no daktino bo nakarwi nago. Nwng tabuk bahai hwnwi sai manwi bo nono tabuk chwng present o bo tonio. Tei nwng le nini hamjakmano kaisa saka saka se phunugo. Chwng le hamjagwi se kharwi se nono phunugo. Kwbangma teptono soika e bwkha ani. Kwbangma teptono soika e bwkha ani. Hai phano sapung hapung kapmani tabuk phano methegwi maya kho. Tei yar, nwng tangwi bujina naya. E hamjakma, e hamjakma aswkbo kaham ya. Oro bororok kapna se bangkugo. Tei kabwi riklangnai bo bangkugo. Tongrwi thango sudu kaisa tepto tei jwngjal. Abono chwng se bujimai maya.